Assam Gunotsav angthek klang-etlo Karbi Anglong aphisi. Congress asok abui kangrai, bang 257 atum BJP along chipa-okdun. KSA keklaivet kedoji aphan kabor-ibom apor ahut Sumit Timung puthot KSA aphan kethak thuji puke netum kroikre, Thomson Rongpi. Aphrangsi kadokave aphanta kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte Karbi Prime Time birta angton pen arjupon-iktha. Assam Gunotsav angthek There niphai 14 arni paklangpon tanglo. Laso ateng Karbi Anglong aphisi lapen West Karbi Anglong, Karbi Anglong pen athak anghoi an ledun. Assam Sorkar pen kapado Gunotsav mate Toklang arong aje There 14 arni angthek paklangpon tanglo. Laso ateng Karbi Anglong aphisi lapen West Karbi Anglong 32 angdeng chepalongdun. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along Toklang ahin paphioleng puke non aphoi Assam Toklang angthek keklang pensi chiklanglelo. There niphai 14 arni BJP East Karbi Anglong asaihem mate Vajpayee Bhawan along joining amei dengponsi Indian National Congress asong pen Niren Maibong Sapen pen bang 257 atum BJP asong along kachingbedun. BJP Rajari asong penta non nangkeleji MP akilik along kachetoidun, EM Amarsing Tisso aphan ongdung a-vote pen kepahaiji aphan along along mei meeting lapen armu okso chepa-ok amei sitame pedoponbomlo. Lason thakthaksi pini lethota BJP East Karbi Anglong asaihem mate Vajpayee Bhawan along along mass joining mate armu okso chepa-ok amei dengponlo. প্ৰায় 300মান যোগদান কৰে। খালি কমিটি থকা মানুহবিলাকৰ। এইটো গোটেই কংগ্ৰেছেই? কংগ্ৰেছে। বাকী যিমানখিনি পাব্লিক 5000, 6000মান আছে, বাকীবিলাকতো তেওঁ সমষ্টিতে যোগদান কৰে। সেইটো বেলেগ কাৰ্যসূচী আমি ৰাখিম। আজি খালি নীৰেন মাইবংছা তেখেতৰ নেতৃত্বত যিমানখিনি কমিটি গঠন কৰা হৈছে, প্ৰাইমেৰী কংগ্ৰেছৰ কমিটি, দায়িত্ব থকা সভাপতি, সভানেত্ৰী আৰু লগতে ছেক্ৰেটাৰী আৰু এনেকৈ অফিচ বেয়াৰাৰ আৰু কনষ্টিটুৱেঞ্চি কমিটি কংগ্ৰেছৰ, এই মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি বুলি আছে, এই গোটেইখিনি কমিটিৰ লগত ৰিজাৰ্ভ কৰি তেওঁ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত যোগদান কৰিছে। আৰু এনেকুৱা নৰেন্দ্ৰ মোদী তৃতীয়বাৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী পুনৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে বহুত যোগদান কৰি আহিছে আৰু আহিব, প্ৰায় আৰু 40-50 হাজাৰমান যোগদান কৰিব। পৰহিও আপোনালোকে দেখা পাব, APHLC, তেওঁলোকৰ বহুত মানুহে যোগদান সেইটো ডিফুৰে আছে? ডিফুৰে হয়। ডিফু লংমাইজং পঞ্চায়ত। এনেধৰণৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং প্ৰত্যেক সমষ্টিও যোগদান কাৰ্যসূচী আছে। এটা এটা সমষ্টিত প্ৰায় 2000, 3000 যোগদান কৰে। ছাৰ, আপুনি ভাষণত এটা কথা কৈছিলে যে কংগ্ৰেছ পৰিয়াল কেন্দ্ৰিক আৰু বন্দুকধাৰীসকল কংগ্ৰেছৰ আমলতে জন্ম হৈছে। এতিয়া আপোনালোকে চাওকচোন, কংগ্ৰেছৰ দিনত আপোনালোকে জানে যে জৱাহৰলাল নেহৰু, জৱাহৰলাল নেহৰু, ইন্দিৰা গান্ধী, ছোৱালী আছে, ল'ৰা আছে, ৰাজীৱ গান্ধী, ৰাজীৱ গান্ধীৰ পৰা ছোনিয়া গান্ধী হ'ব বিচাৰিছে, ছোনিয়া গান্ধী হৈছে, ছোনিয়া গান্ধী, হয়নে? ছোনিয়া গান্ধী নেতৃত্ব দিছে, তাৰপিছত ৰাহুল গান্ধী, প্ৰিয়ংকা গান্ধী, পৰিয়ালকেন্দ্ৰিক, হয়নে নহয়? আপোনালোকে দেখা পাইছে। কিন্তু নৰেন্দ্ৰ মোদী কোনো পৰিয়ালকেন্দ্ৰিকৰ ৰাজনীতি খেলা নাই, আপোনালোকে জানে। ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া কোনো পৰিয়ালকেন্দ্ৰিক ৰাজনীতি খেলা নাই। কাৰ্বি আংলঙত তুলিৰাম ৰংহাং কোনো পৰিয়ালকেন্দ্ৰিক, কোনোবা পৰিয়ালৰ মানুহক তেওঁৰ ভাই, ককাই, এনেধৰণৰ কোনো আছে। আমাৰতো পৰিয়ালকেন্দ্ৰিক ৰাজনীতি নাই। আৰু আপোনালোকে জানে যে কংগ্ৰেছৰ শাসনৰ আমলতে ইয়াত বহুতো দুৰ্নীতি হৈছে। কিন্তু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী চৰকাৰ অহাৰ পিছত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আৰু অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া তেখেতসকলৰ চেষ্টাৰ ফলত কাৰ্বি আংলং আৰু লগতে তিনিচুকীয়া অঞ্চল এটা স্থায়ী শান্তি আনিছে। গোটেইখিনি অগ্ৰগতিৰ লগত লগতে আলাপ আলোচনা সমস্যা। There niphai 14 arni, Diphu KSA Lumding Road, methang asai hem along Sumit Timung atum KSA alam aputhak KSA maiphu Thomson Rongpi pen pherangke amei kangni. KSA maiphu Thomson Rongpi pen pherangke amei kangni ahut alangli kaningje pon ke, kapasan chomrai KSA do-an ta iklaivet kedoji aphan kachingki chethanbom apor ahut puthot KSA aphan kethak thuji pu Sumit Timung, Jensing Timung lapen Amlong Ingti atum kamatha along netum mentune arni ta chedondun thekthe. Lapen bangso kamatha Karbi akhei aphan kemesen angthek kali pusi Thomson Rongpi ningjepon. Pu pusita netum nat koso angdeng alonglo netum chesongdunde. Non recently PGR VGR alam ke along. Netum PGR VGR alam ke along sitame netum a-team pen netum a-set pen kadokave netum mata, hadak Kheroni Chariali along. Kheroni Chariali along ke netum amat ta nemethang pen chenglok netum kadokave team netum hadak damsi netum ta protest dunlo. Thurpaklo apotsi dak ke PGR VGR alongle along ke prapjin pen eviction nangpo puta netum lamthe chepaklangdun do. Sita konatlo Sumit Timung halaso apor ahut? Jensing Timung konatlo halaso apor ahut? Lasi kachesong alam le punon, ba kaprek expiry alam le punon sita, alangtumsi expiry lo, pen kachesong sepin pen, nane, bang thomphli pen, press meet chephapo, lam kaningje hala abangke ington nangji pusi nelitum nangtum athengno pen pudunlo. Pini dak abang neli aru erding tung abangke, pini Jensing Timung, Jensing Timung abangke KSA ameiphu kachekrong hala abangke, alang methang mata chitherak ni. KSA alang abangke inut banghini pen KSA kesengji, laso kethakji kabor-i abang lake labangke ington nangji pusi nangtum athengno pen pudun ingtunglo. Athe pini ajat le punon ta Amlong Ingti, Amlong Ingti isi apor ahut ke alang KSA klemlo. Sita non ke alang ke KSA kalilo. KSA kalilo, pen alang abangke non ke CPIML party alongsi alang standing member. Pini alang ke bidisar ta kali, KSA a-member ta kali, apotsi alang KSA aphan kethakji laso kabor-i abangke hala abang ington serak ni, KSA aphan alang aning hateng pen keklem kethakji pen Karbi akhei aphan kethakji, anti KSA, anti Karbi laso asai keklem abangke ington nangji pusi nangtum athengno pen pudunlo. Pen kevangji arni pine mo alam dokok pulote amethang methang Amlong Ingti pen chenglok, Jen Timung sitame amethang si adai che-en nangji. Athe Karbi akhei aphan nangkethakji abangke lake ington serak ni, Karbi akhei aphan kepamanghuji aphan inut banghini ke, inut banghini chetong pen KSA aphan kethakji abangke ington serak po. Pini netum ajat le punon, netum ne Inglongpho KSA pen, dak ri chikime thengtong Jamson aro atum, Samson aro atum pen nelitum penan chengvaisi nelitum kachingrumji a-platform along sitame nelitum kevangji aphan nelitum bor-ilo. Pini abatai tin along tin sitame la CPIML a-party atum amethang a-party jongjong aphan chematha pen KSA aphan pachingrum longleji laso abidi keklem abangke ington serak ni. Pini pi apotlo pulote chingrumdetna kapheresi lahai amo abangke, lahai asai abangke latum nangklemdunlo. Hala, Amlong Ingti, Jensing Timung, Sumit Timung, alanglitum, KSA aphan kethakji laso kabor-i along abangke solangdo Karbi arat atum, laso alangtum alam en nangne, alangtum ke chobai lapen ahok alam le kaningje kali, KSA abangke netum isivet si do, pen kethakji madule thakji pusita hala abangke adai che-en nangji pusi nangtum athengno pen netum pudun ingtunglo. There niphai 14 arni lakha 11 Langpher constituency havar along KKCA Tiripi Amei lapen Langpher KKCA aro atum pen krung chingsai amei kangni abirta nangle. Bangso amei along aluhi aman pen KKCA Tiripi kongchunbang Wilson Tisso, Langpher KKCA ameiphu Sonjoy Tisso, Karbi Rong Asar Amei, Rong Asarthe, havar do-an Rong Asar lapen bang 100 akurusar atum chetongdun rinti. Mei along Karbi akurusar atum kosonsi se karkli kaphejo nangji lapen Karbi apurom puthi se amei heihui chethan chimungpon. KKCA Tiripi atum lapen Langpher KKCA atum cherap cheto pen bangso chiklo angbong kethedung rat ameipi kebiponji aphan ta pachiniponthu. Ahut Dimapur cheponpe aphrang ta ahem along damsi ne Bongchi Arnam pudula. Akehai Mongol Sing Re Bongchi Arnam kepuda Angtong Ingti Kathar hem. Je netong APHLC lo ma, netong AADC lo ma, netong Congress lo ma, netong BJP lo ma. Ne lason a party along achoi kachingchoi ba laso a party, laso a party pu kachipu aphan le KKCA keseng kali. KKCA ke Karbi ante Karbi lo, khei suri aphan kosonsi ning imi do-an aphan aklim angpha sarhu sarhang phulok puchi aphan kosonsi tovar keme kethan pon thekra, pirthe adat, adet akai, pirthe adet akang along, pirthe kiru retik, mindar kiru retik along kosonsi kachari jun thekji ma. Halasi nelitum ke kejapon. Pini tame lasonsi kachethan. Pini dak bang 100 sose arat pen itum chethan longlo. Pen non ladak Alanglitum jongsi Karbi Karbi chemesen nang pute dak KKCA Langpher havar amei along nelitum dak bang 3400 arat chingrum doji, halaso amei along nangchophaponpo, Bongchi Arnam pura pen nang la APHLC atum aphan neli laso abang pini pachini dak. Nangne chethong, nangne chechok, nangne chetheng, nangne ning isivet pen do nang. Akehai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum, nelitum KKCA aphan ke BJP nangpon-elo pu konane angthek do ma? Ave mati. The Karbi te Karbi lo, se Karbi nang de Karbi dampo, Bongchi Arnam puntha te pudunpo, lake aron lo, lake maju akurusar ta lason lo, the KKCA pen po abang ke Karbi aron barin dum sitame adam asar hem tun doji, do nangji tangho, chojun ahut kosonsi kejoike ma, Rongker ahem do nangji, kithi kejang ahut joike nangji, biya baru ahut joike nangji pu la Karbi akhei aron barin atum chairman ingbu pejani pu aphansi KKCA amahang pathe. Komane aphan kachelang de kachemintor kacheminsi aphan le keklem kali apotsi lake nelitum aphan ba bare bare lason aphong aphong lason nangkirui lemdet, akehai Jiten Phangcho matha pamenon, kali pulotangte nelitum lope nangtum abang akasik sak dokok-i pusi nelitum abang ke pachinilo. Athe nanglitum adim asi avedet pu nangtum methang lake rat pen kachemeji alisi KKCA pen nangchehai-nolo pute nangli rat pen kachehai-nolo pusi nelitum nangjongponpo. Kardom. Non malomso apor aphan dihin among ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo phit puthot birta along vangthuiklo. There niphai 14 arni APHLC tiripi asai hem along kehai asai angtong Karbi MP3 audio alunjir APHLC ameiphu J I Kathar IAS retire arideng pen ingpupon tanglo. Bangso audio alunjir APHLC Youth Wing pensi selam ponlo. Lapen lunsepo Chingbai Tisso lapen lunsepo S E Kathar atum pensi lun ponlo. Music ke Amit Rongpi, Nongklar Studio alongsi selamlo. Jasemet pet laso alunjir kapanong pon ke APHLC Rachari Asong anparta MP candidate J I Kathar apharman si panong pon iklo. Laso alunjir rat achatai along YouTube, Facebook along anta thekpon longji puta nangthandun. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Pahai nang ma, pahai nang. APHLC pahai nang. Pahai nang ma, pahai nang. J I Kathar pahai nang. Inglong aso. APHLC pen rat atum aphan kethan, elam pen chot kali, elun pen ta kethanji. Election jongsi APHLC aphan pehai hete, akaprek aphan pehai rong pulo tangte, theklorlo, lake ilitum adet kevirpo. Keche atumsi ajakong ingtang munakpo. Lapen ilitum aphan ke nangdong sitpo, nangkechok nangkethengpo. Mo aphi ke ilitum dak pen kat nangji seta ilitum ke katji athai ta ave. La apotsi labangso election ke lake itum inglong arat Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong kedo inglong arat atum an aron lo lake, aron binong abang lo. Kachedan nangji aron binong abang lo. Lasi non kachedan, ron kachedanji apor nangkele tanglo. Itum ke chirnok hile pen kali, itum elam pen, elun pen kachedan nangji. Lasi pini kehai, kopuloma, kehai ase angtong pu alun Chingbai Tisso pen S E Kathar alanglitum pen ajok nelitum pangdaklo lapen haladak keklem dam ke nelitum Amit Rongpi. Amit Rongpi atum alongsi nelitum klem damlo, halaso studio alongsi. Alanglitum aphan chorolo. Kelun atum aphan lapen studio along keklem dam aphan ta chorolo. Lapen rat atum anta labangso alun arju pemesi akam ta klem-ipo, vote kipi arni APHLC aphansi vote pilappo pusi nelitum ning thelo. Kardom. Aphan keraikom, siksi dularon ajakong. Karbi longri aphan kachelong, kachesong pensi ili kelong. Keche aphan pinangne aphan, itum doreng dobreng i anglong. Pahai nang ma pahai nang, APHLC pahai nang. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.